Гәдоуҭа ақалақь аҿы инхо Исава Инал Нугзар-иԥа 1995 шықәса рзы ииз арҩашьыгатә маҭәашьарқәа азакәан шьаҭадара ахәареи рыҵәахреи рзы гәҩарас дҟаҵаны амилициа ахылаԥшратә ҭыԥ Мысра аҿы даанкылан. Атәылауаҩ игәаҭараан хатә гәаԥхарала амилициа аусзуҩцәа ириҭеит инапы леидараҿы иҵәахны имаз асԥычка зҭоу акәалаԥ, уи аҩныҵҟа иԥшаан аилаҳәара маҷ. Аекспертцәа ишьақәдыргылеит аилаҳәара иагәылаԥсыз арҩашьыгатә маҭәашьар метадон шакәыз. Иаанкылоу ишиҳәаз ала, ззин ыҟам амаҭәашьар ааихәеит хаҭалатәи ахархәаразы. Аоперативтә уснагӡатәқәа мҩаԥыргеит Гәдоуҭа араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәшеи амилициа агәаҭаратә пункти русзуҩцәа. Гәдоуҭа араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусеилыргара агәыԥ зыгәҩара рымоу иганахьала Аԥсны аҳәынҭқарра ашьаустә закәанеидкыла актәи ахәҭа 215-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацнаркит, иара аусҭҵаара мҩаԥысуанаҵы иахәҭоу хымҩаԥгашьа еилыркаан аҭыԥ ахымҵразы напаҵаҩрала доужьуп.